hita tujamita minggu apen na berduahun alani tabahibul malam pikiran ta martanya mahita dewata jagoba para seruan semua mau lihat di bahasa Nabi dia seluruh nama naik tumayang hatam amin buka bahwa pikiran nami asama gula berperbiatan juga sekif sematanya kan asiram sawah amin dihita dalam dengan puasa sosial hata di bata dihita di minggu apen dapat dua konon minggu tanggal 6 Desember 2020 nara surat di sampai minggu 25 mamukas yang ayat sia saat ayat 14 ujaha ma dihita tapi di rumah saya tangi honok kudo marangahan na nilok ni dibata jagoba ay di barbaga do hasonangan tubang sona do hutuaka na niasyana asonang mulak na sila to kauto tungod do donok do hatuom na diaka na magkabiarima asamian musih hamliaw di tano namin asa pajupak suhut asiniro hado tasitongan jala masluman hati koran do harami asa matubur siat tanoi hasitongan jala hati koran manatap sian banua hijab saya lekonon ni Jahoba do hud nadegani jadi lekonon ni tanoname ma perbena mardalan ma hati koran di juluna jala patomonon nama lakana sida tudala inggo ido aku sahana dihitakan wa sahabor siam akan uli nadenggan do nabi natuwa ni dewata di bagasan bulu ni hajoma sakat ni dewata sakat nadenggan di bulu ni hita joma na orsia di alanino nasa joma na orsia di dewata di dok hatana dang sipailau joma na orsia di tuhate alaya adu nama asa di bagasan mulut tahun kamang kenang olodo si bata duson na markreta behita mamulus dari perjalanan taboto diaturhon mengikuton aturan niaga na mardalan obat turang-turang lalu lintas alai jujur di talanggar gawe mapahin hita bui madabot ima uhuman di akapapenat jujur mai di pahimot di padalanan di nguluna di dokron yang alia dui berjuh-berjuh indah alai dui dan diulah di motor nian di dokter nian tu ibana dia rona iko patut siulau to ale jujur do manipin nguluta songon jorma naung dilehun akan adingkan di bagasan kota kawan kenang kusui di dok narkoba membunuh ninam sama alai gulang jorma yang tidak peduli akan ini malah makin banyak makin marah orang yang melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik di mana beredarnya narkoba di tengah-tengah dunia ini. Di dokter yang di bagasan ngoluton di podahun asa unang maulahun akan orang dengan alai manipil do udah mencobai alamiru hata ni mata paingot tuhi dari tikion ima parpesal menon asan yang di bagasan tangian dua dopan di mata ikon ingotot taro marparpui do saruhuna akan adenggan di bagasan multo alami mohon masyarakat perbuya kena dengani di dok dia sia saya kami ngomong kudo marangahan di dok di debat Jawa ai di barbaga do hasonangan tubang
tu akananya sana asal namula nasida tu hal tu mahani unariok di dewata di bagasan bunto ilo nama cerakas naik odol honom na di bagasan bunta asa tatani unariok di dewata ulu dohita bakol mananihon hata di dewata hape di dok hata di dewata siang na tumangion ulu hapor siang tumangion hata di dewata alai maulu hita magulahon sipata manipil do uluta sipata ulo dak tangi hita dipadok ni dewata so nabok nakaling nah goga bibulumu inna alai gurang do cuma tidak menyadari bahwa itu adalah suatu hal yang membunuh dia tetap melakukan itu di dok misalnya mertua do natu bagi hata ni dewata colon biasa alai gurang do dak tangi manipil sian lo di rohani tatai de makawan kenang songon bangsoi na somanangihon hatai gabe tuhamagoan alai na manangihon hata ni dewata na mangula hono ni rohani dewata di dokto diturputon na sana manangihon manangahan ni dok ni Jehova di barbagado hasonangan dohot tuakan ni sana asa ulang mulak nasida tuh di barbagado hasonangan tukang sunat hasonangan di barbagado kita tuaka na manangihon hata ni dewata sabdo hata ni dewata ima hata nama nerai nama nudangi di bagasan bulto di dok hata ni dewata asa mardala kita di dalam hati orang asa maniutul lo mani rohani dewata to tuman hasonangan kita iro kaman kenang nasana manangihon pura nasana manangihon nasihat apalagi firman Tuhan di dalam hidup ini pasti akan bertumbuh di dalam hidup kita dapat tidak mahasonangan dapat tidak malas diroha ai di parkudu dewatado ai di dohani dewatado jorma naolo marhabosan dohot manangihon mangulahon hatana di bagasan ilo na diokuhon hi parpesamen sa sitongna jalaino na di papotohonna nang ditonga-tonga ni bangsoi asa niang totong na sida manangihon hata ni dewata manangihon soana ni dewata dungi di rokma dorok doha muliaon nama kabiari mana dorok doha muliaon di nama kabiari nama kabiari dewata lapatanna mabir hita tu dewata dan nagabi dir manana dan tu hita berni dewata mabir lapatanna naik mahita mabir magulahon aga ulahon naso di halmon dewohani dewata asa molo taulahon akana hajati di siba hita sotu mangang dewata mabir mahita taulahon naso di halmon dewohani dewata mabir kita sotu tarimas dewata di dewita alami ida potong hamulia mahita ala taolong mudilita manulahon hajakaton ala tahitun dolong dewohani dewata alani jumpang kita masuk asini rohana dohot hasil tohana masih man hati gora dot harame masih man jumpa kita tu dia disebut ditikina dilihat dewata di harorona sebut tuah kajol mana porsia masih mama hati gora asik toa di bagasan muluta ai ilu na bilang sita di dewata molo sabora sapikiran molo mardala kita di dalam hasil tongani masih mama hati gora ko hasil tonga masih haronga maita masih jalan maita masih tugu-tuguan masih amina-amina masih tukul-tukulan maita ai nunga di bagasan hasil tonga nunga masih man hasil tonga to hati gora nunga tugu damai na pina saat di dewata haroro di Tuhan Yesus Kristus mabuat damai itu hatu tuguna mahate bana di hukum sila
sama dame di bagasan holong lain nanek tatim ulah ai numa di balua kita sir hamatian madapat hamduan salim alami ido benar molo jumpa kita hati kurat dot haramion hasitongan jupang bei di bagasan mulu di jorma hati kurat dot haramion ini molo olo kita mengulah lomo di rohani kita alami di kita karena sabosyo di lona martupur hasitongan iyo hati kurat lehonon di Jahoba adinggan lehonon di tanong marparpui do tanong bahenon di Jahoba lehonon di Jahoba do akan adinggan di harolo itu hatai di naro tu hatai mabuan adinggan mabuan las niroga mabuan ulu-ulu alanido marparpui do aga taruh di bagasan mulutan alami iku pos rohata di mata Jehovah lehonon ni tanoi perguena lehonon ni tanoi perguena ditikina molo porsia kita dua rupa ni mata alami mardala hati orang di jolona jangan patongona malakana sida tidak mardala hati orang di jolona patongona lakana sida tidak alami molo mardala hati orang di jolona mardala ai molo porsia kita Tuhan molo kita manani lomo rohani di mata dalam itu hati orang jaga patongon nama laka nasida tudara patongon lakai tudara gabe dalam dua rupan ni demata atau dia mana korona nama hidi terputar naik mahita kalau masalah bersyarab manangihon suara ni demata hata ni demata di bagasan menuntun unang menipu kita molo-olo kita marangihon magulahon lomone rohani lewata macato tuhani di harona di bagasan menuntun jala mabuka rohata macano tuhani tentu dapat tidak hasunah kama kenapa hasunah tu jolma dari bagasan hati marlas roha do jolma molo jupang aka nasaroha sapikira molo masiman hati gora do harami alai molo holan haguturo molo ulo najahat do saya tatangihon molo ulo nasudi alamon di rohanor ni dia batano saya tatangihon tuturan dapat tidak masiroha asona alai molo lomo di rohani di mata tidak akan bersih siap raham malangihon hata ni dewata gabi pasu-pasu dewa gabi di pasu-pasu dewata dewa nah sana malangihon hata ni dewata nabamulah lomo neroha ni dewata napotan las dewa napotan hasunanga do ditikina dia hari sogot di na roto hatai di daun ada itu merdeka berita di dalam kasih Tuhan tatangi ondo suara di mata tahabira itu ibana marhite nasa totok kita mangula ondo meniruhani di mata kita kawasan sosial ahabina taula merdeka berita di dalam kasih Tuhan tatangi ondo suara di mata ai martua dona tuhangi ondo hata di mata jalan mertua marlasi roka dusus songonda dua-dua ya nakon molo ditangihon ya nakoni yang kabuda ni dua-dua dapat dua di mana songoni anak
isarana rohani so dirok di hita halak bata patung hanguluan tuis halak labaran na mau patung kita na pangalahu dapat tidak hanguluan alai mulu tuis kita hama kuadu ujung kurang waktu kuda-kuda nauli naringkan kalau mobil masih akan dia kata napa yang untuk kita di bagasan mentok asa marhabo satu imana molo jong mana lagi om akan dia kata kuda itu jong nada botan las ni oka ala ni kuda lo jong mana menyesal ala tidok patok so hutangi om asugari hutangi om jalan ulah dapat tahu nadika manusia limewa mai asugari hutangi om jalan ulah nadirok naik dapat tahu apa kurang tuh hitam manusia gari manusia di bagas mulutong asugari ma dang marnarku bau langsung aku langsung asugari ma dan lala bau diulau langsung tureo dapat tahu langsung aisyah dia maju pakita langsung hamolo di bagasan mulu hasil kuliso kita alai mulu terjatuh Tuhan molo di bagasan hasil toa kita molo di bagasan dami kita masih mamai dia disuruh janganlah galebar tupur mahasiswa tuh hati kurang molo tak hati takut di bagasan mulutong hati kurang tuh kasih tongan di mata molo saya merdal kita di dalam rohani di mata alai molo manipul kita syadalani molo mah kebedal kita itu benar kita harus mengikuti harus jalan Tuhan kita harus menjauhkan jalan iblis dalam hidup kita lani mendalam kita ditanya di hati korang na di julung merdalam hati korang ni dia lupa di mata topik ini buta nunga jolok halwa ni nunga jolok halwa na pinatuman itu kata marhite na roi mana tu portibion mate mo kupita manusia jalan atamai mai mamusia haromona berdua di alani hibul marwata majakon imana si balue majaro imana tu katai di minggu apenda berdua kono lam takasma pada mono ai molo tatong jala taulah mono mana jala tarangiu tayo mamar hasunanga kita jala molo hita saya tong di hamulion di mata di hasil toa dot harabeni jala totong hitam semua dari kau na itu putong tongondo maka biari ibarat mia manusia mulia kita jala akan lasmiroha gari pasok-pasokna masulina pasok-pasokna lehononna tawi marperkui jala lehonon ni jauh bahu nadingga gabi lehonon ni jauh baru akan nadingga jala marperkui molo hitam magulah so suara dia kamera mulu ni suara ni pupuk ni urus ni tangyakon turban itu ni lehon aka si pakanon ni suara to tu bului mana jala marparbui ditikina alai molo tapasokku jala tang taurus mati soni lo hapus syartai molo tapu lo hapus syartai itu Tuhani jala totong tahati takon hati orang itu Tuhani jala totong tatangihun hata itu hatai totu marparbui me ditikina jala dapat tidak mengasuhkan itu nah tahap seri baca alania kamang kena dia pen dapat dua kono di dok parpesal non kita di kita mengulang oleh mana manangion hatana jala biar tidak di mata mengulang
lagi mata satain ditikina di harun lain masih madu hati kurang lot halamian jalan tanoi mangalihun perbuina jalan Jahoba mangalihun akan adingkan di bagasa muluton gabe mardalan ma hati kurang mulu totok kita di dalam lomo nirwana to margogo mahita mulong ni amin martangya kita dewata Jahoba para suwana sumber idu tutu Tuhan maulah lomo nirwana hami bagas mulami sunang manimbil hami sedar lomo nirwana alai naik ma lomo nami hasik toman dalam lomo nirwana upada kami selalu na Tuhan akan ulau masuk di lomo nirwana alai naik ma dalam kami di dalam lomo nirwana asa dotong Tuhan hutang kami hatam ai mulu tangi kami ni hatam dapotan hasunangan kami asa na saya dotong kami dia hautol nabui mabuah kami di dalam nasusitong gawe terruh kami laninai matutu kami di dalam hati kurang dot kami aido harap Tuhan mabuah damai di tengah-tengah ibu kami siroham perbuhui kami rupi kami bagasan Yesus Kristus martayan kami siroham sama amin. Boros.